Qhapaqñanwan tarpuypaq kaq Waru Warum 2025 watapi World Monuments Watchmen yaykuyman churasqa karqan. Kaymanta culturapaqwan ñawpa kawsaykuna allin qhawachisqan kasqaraykun churakurqan. 200 masyaykuqtam llapa suyumanta apachisqata chaskirqanku. Willakuy qillqaqwan qillqaq peruano Nicolás Yerovín, 73 watapiña kachkaspa wañukun. Payqa warukunawan asichikuy qillqasqa revistapim rurarqa. Chaypim cultura manual literaturaman rurayninkuna achka saqen kachkan. 2020 watapim, Kawa suyuman rantikusqa peruano cacaomi, ñawpa watakunapi rantikusqata masyarqun. Chaynapim 1300 dólar qullqita masyaykunraq. Kayqa takyasqa wiñasqantam qhawachin chaynallataq huklaw suyukuna munsqankuta rikarichin. Universidad Nacional Mayor de San Marcos Millari riqsichiqnin qillqatam chaskirqunku. Kayqa Resolución N grado 000774-2025 barra diagonal DSD Indecopi rurasqanwanmi karqun. Kay churachiyqa yariytam 42 clasepi churaykun, chaynapim servicio científicokunawan tecnologiakunaman chayaykun, hinallataq hardwarewan softwaren, hukkunamanwan yaykun. Perú suyumanta hawa suyuman rantikusqa tarpuykunam 11 1349 dólar qullqimanam, 2024 watapam noviembre killankama, chayarqun. Chaynapim 22 chiku 7%man, qayna wata kaqmanta mirarqun. Hawa suyuman rantikuy lluqsiqkunam Estados Unidos suyuman, China suyuman, Españaman lluqsirqunku. 2024 watapim Ministerio de Culturaman, yaqa 300 runa chiqnikuymanta willakuy chayarqun. Chaynapim qayna watakunamanta achka karqun. Mana qullqipaq, huk 8 huk 7 yupaykunamanmi hayaspa willakuwaq. Perú suyupi kaqkunata akllay. Kay 2025 watapi Green Destinations man pichqa sumaq kaqkunata akyaspa yanapay. Sillu irepa yupayninta hapichiy hinaspa yaykuy. Chaypim munasqayki cejeta akyanayki, ichaqa akyay nisqata llapinayki. Sapa akyaymi yupan. Kay diam semanapi pisi willakuy karqun, huk semanapiña tinkusunchik.